Chua tong béo hương va qua đăng chu tay. Đa bình pay phúc lộ con quan, sai bình pay phúc tang con chu ui. Đa bình khắt cờ tên tới bơng lăng tân mạ, sai cờ tên tới bơng na tân bình. Chong ca nhúc ba sinh ba hội, ba hội cõi ta ly, quân can keo ly ly dòng dãi. Lúc kiêu khai tóc khai tân bình, con nam không tóc không tân mạ, lúc kiêu tân mạ ác phâu quang. Có nan đêm lơ sang phâu nan, mạ ác phâu đảy nan coi mạ, lơ lung phâu đảy quang coi lai. Lúc kiêu yang phu khăn, con nam yang phu vị, phu vị thong bậc mẹ thúc bình. Van khăn thong bậc cha thúc mạ ơi, phu vị năng lăng mạ cho nghiêm. Van khăn năng lăng lơ cho chắc ơi. Phu vị khâu đóng kê bùa gian, van khăn thong bậc cha ơi khâu đóng lùng ra dọn. Bình mạ phủ thong hang, bình can phủ thong bơng, lúc kiêu cung phu vị đa qua. Con nam cung phu khăn đa rồi phu vị khăn đô phu khăn khăn lẻo. Khai tóc khai thúc bình, thong tóc thong thúc mạ ơi. Thúc ao kê mạ phâu quang, thúc ao kê bình quân thâu nan. Mạ phâu đảy nan a coi mạ, lơ lung phâu đảy quang a coi lai. Lúc kiêu yang a sai quân, con nam yang a sai lính. Sai mơ các quân quan binh sĩ, sắp súng đảy cả khẩu đang, sắp súng khang khẩu mặn. Sắp ao súng đảy khẩu kêng tang, sắp ao súng khang khẩu kêng lộ, pay kêng ao tiếu lộ hên nang. Tang cơn pay kêng ao tiếu tang hên khôi, pay kêng ao tiếu lộ hên khôi a khẩu đảy. Tang cơn pay kêng ao tiếu tang hên nà khẩu mặn, dà mết lan kham cá khôi a pay đảy. Sa mết quang kham cá kí păn nà pay pau, lúc kiêu tiếu ao 30 sức mạ phâu. Con nam tiếu ao 90 sức ơi mạ na mong, mạ ơi mong. Tiếu ao mạ ban khăn chang pa, tiếu ao mạ mong khâu chang lung. Mạ ban khâu chang lung xin mỏi, mạ mong khâu chang păn xin thô. Xin mắn thúc vị quang, xin mỏi khả mê nà. Xin mắn thúc vị nà văn và xin mỏi khả mê quang lăng văn con. Mạ khai tóc khai phâu quang, lơ lung tang tóc tang phâu nà. Phâu nà pay khăn khai păn sa, phâu quang pay khăn nà lăng păn đan. Păn đan bô mì quang, păn sa bô mì nà. Nọc keo du chang keo bên lòng, nọc kha du chang đồng bên nọc. Hên pheo du chang keo a ni lòng, hên mong du chang đồng a ni ong. Nà sư bình chu phâu hên pheo a chang đồng, nà sư bình quan phâu hên mong chang keo. Nọc keo ơi mơ tô teo a thông tâm, nọc kha bên teo lăng thông tha. Hên pheo mơ tô teo ôn nhông, hên mong ơi mơ teo lăng ma hô ti ơi. Nà chắc quán nà phâu đảy nắm đong bầm, nà chắc quán nà phâu đảy quang đong phô. Bình chu ơi à bình can, bình chu coi ôn hỉ phâu quang, bình can coi ôn nhông phâu nà. Phâu nà khẩn sân lâm đại ngàn, phâu nà khẩn đại ngàn vui chân, phâu quang khẩn sân lâm vui quang. Phâu nà pay khẩn khai à đong lung, phâu quang pay khẩn mơng à đong kê. Đong kê nảy à mì quang, đong lung nảy mì nang, mì nang du đong kê à mì lai. Mì quang du đong lung mì tai, nang nảy nang cáu ngô nà khôn ngoan, quang nảy quang bùa thu khôn kê. Khăn ví con bớc mẹ khôn ngoan, tam song đập chả, cốn khéo, cốn khéo pay tô kẹo khảu đảy, cốn ngoan pay tô păn khảu mẳn. Cốn khéo tẳng cơn pay cắp au mê nả nả tai tu, cốn ngoan mă cơn pay cắp au mê quảng tai mê ê. Cắp nả tai mê mơ tu táo chả theng, cắp quảng tai tu mơ theng chang nhăng sát đơ đê. Au mơ nhăng sát đơ đê đong a băm, au mơ nhăng sát đơ keng đong cô. Au mơ lăng đong cô a ba thinh, au mơ nhăng đong băm a ba đi đong cô a tông sa đong băm năng dai a ăn. Đong cô kể khung đong băm nhăng kể khắc. Na khai tóc khai phao quang, lư lung ta tóc tang phải phao lan. Lư kiêu tiêu au tang thiếp tực ma phao nê con năm tiêu au cao thiếp tực ma a mong, ma ơi mong. Tiêu au ma ma khấn đong lung, tiêu au ma ma khấn đong kê, ma ma khấn đong kê ác qua. Ma ma khấn đong lung phải áp nang, mê ma kin ya ôn văn ba, mê qua kin ya nhung văn có. Mê na nơ ti long keo a du du, mê pang ti long phô ma chê. Chiêu hăn các binh ma la phao quang, chiêu hăn các binh quan phao nang. Mê na ti ni khảu đong kê pay păm, mê quang ti ni khảu đong đam pay du. Mơ lai phao nang khấn đong kê nhăng đai, phao quang khấn đong lông nhăng tao. Keo tóc keo a bô hăn, păn tóc păn bô na. Păn keo vi a bô hăn, ăn keo cau bô na. Na chặt păn ơ phao đảy na na đong băm. Na chặt păn ơ phao đảy quang đong cô. Binh chu ơ a binh quan. Binh chu coi hôn hí phao quang, binh quan coi hôn nhung phao na. Khai tóc khai a phao quang, tăng tóc tăng phao na, khai tóc khai thúc binh khong tóc khong thúc ma. Thúc ma khấn thiếp keo păn ta, thúc binh khấn thiếp na cau keo. Keo nây mi a lai quang, păn nây mi lai na, mê na kin ya o na chang păn. Mê quang kin ya nhung chang keo, mê na kin ya o na văn ba. Mê quang kin ya nhung a văn na i. Lúc hiu nhăng a sai quân, con nam nhăng sai lính, sai quân quan binh sĩ. Sắp súng lấy khảu đang, sắp súng khang khảu mẳn, sắp au súng lấy pay a keng păn. Tẳng cơn sắp au súng khang pay keng keo, keo tóc keo a pay tu. Cô tóc cô pay ton, dả hư mê nặn mên lóng keo a pay đai. Dả hư mê quang lóng păn đai a pay pao. Lúc hiu tiêu au tham thiếp tực ma phao. Con nam tiêu au cao thiếp tực ma mong, ma ơi mong. Tiêu au ma ma khấn chang păn, tiêu au ma ma khấn chang keo, ma ma khấn chang keo áp păn. Ma ma khấn chang păn pay áp nang, mê na kin ya ôn chang păn. Mê quang kin ya nhung du chang keo lơ, mê na kin ya ôn ti dan. Mê quang kin ya nhung ti đong, mê na ni lóng keo du du. Mê quang ni lóng pù ngay ngay, mê na ni lóng keo bô tha. Mê quang ni lóng păn cung bô tha ơi, tăng cơn sắp au súng lấy du chang keo ti mong. Sắp au súng khang du chang păn ti phê ơi. Súng lấy phê khảu đang, súng khang păn khảu cao, súng lấy păn khảu cao mê quang. Súng khang păn khảu kha mê nang, mê nang ti khá tắc chang păn. Mê quang ti lom đang du chang keo. Mê nang khá tắc du chang keo ti thang, mê quang lom đang du chang păn ti bóng ơi. Binh chu ơi, binh quan, binh quan, binh tướng nang khỏi bô hét sội hơn quan, quan khỏi bô ta lăng đơn nam đơn. Nang khỏi nao theng chớng văn va, quan khỏi nao theng va văn con đê, ta khỏi nhăng khiêu sao đang khỏi nhăng. Khỏi nhăng khom thứng ti, khỏi nhăng ki thứng păm, té khỏi tham tô lục nặn tắc vam, té khỏi tham tô lục pang khỏi tắc ti khỏi. Lục ơi, vay vay ma kin mê tắc căn, ô, vay vay ma kin năm mê nai tắc. Lục ơi, tơ nai kin ma pác pay kin na lô, ma cang pay kin móc nê, pay kin móc mơng bân, pay kin năm mơng bân. Lục ơi, tơ nai kin im pay kin nhao ăn păn sa, pay kin nhao nhung du păn đa lô, kin im khảu đong kê pay păn kin lô khảu đong đăng. Dả hư các binh chu mên hăn lô, dả hư các binh quan hù nà tu lông ti thái khả lô, tu mả ti thái an. Thái khả vi binh quan lô, thái an vi binh chu, vi binh chu tham pang, vi binh quan tham. Pay tham lễ thế đan, pay tham pang lễ thế lễ, lục ơi, tắc mẹ khai pắc pá nhà thay đan, mẹ khai pắc giao nhà sắp. Từ này mẹ pơk lục tẳng pay lô, mẹ pơk lục bộ nà, lục ơi, từ này mẹ lắp xã khai pay lô, mẹ lom đang, mẹ chết. Mẹ nan ơi, mẹ qua, mẹ à, qua. Mẹ nan ơi, ra đây khảu đang thở mà tham, mẹ qua mà đây khảu đang nam mà. Binh chủ cầm ngăn, binh cản cầm kẽ. Nà sư các binh chủ tham pang lô, nà sư các binh quản tham lễ. Lục bó kho lượng vàng, lục lan mên lương ho, mi khảu phước pay vàng, mi khảu thản binh thính. Sing au binh mạ mà phao quang lê, sing au binh quan mà phao nạn, hứ mê nạn thái đay lô, hứ mê quang thái dã. Sa mơ các quân quan binh sĩ lô, tăng cân căm pạ khân đóng kế tổ khảu, tăng cân căm dao khân đóng lông yang tổ máy ơi. Mà cân tổ au tiểu máy đến tham quang, tổ au khảu len mà phúc nạn. Sai quân quan binh sĩ mà cân phúc au kỉ mê nạn khảu đay, chói au kỉ mê quang khảu mặn. Sai mơ quân quan đang binh sĩ mà cân cắm máy mà tham nạn à lòng đong. Tăng cân cắm can mà tham quang à lòng keo. Tham nạn mà lòng keo à li li. Tham quang mà lòng đong à ngay ngay. Tham chết pay neo nè, tham pét pay à neo ni. Lục kiều phu au vi à lòng tay. Con nàng phu au mói hùn khăn à lòng leo. Tiểu au sa tiếp tức mà phao, tiểu au cáo tiếp tức à mà mong. Tiểu au mà bang mà lòng pan, tiểu au mà mong mà lòng keo, mà bang mà lòng keo lầm lầm. Mà mong mà lòng đong ngay ngay, mà á khai tóc khai à tham quang. Từ đúng tăng tóc tăng à tham nạn. Tham nạn ơi mà lòng khai lòng lùng, tham quang mà lòng mừng lòng đóng kì. Tham nạn lòng thân lòng đai ngạn, tham nạn lòng đai ngạn vui chân. Tham quang lòng thân lầm vui quá. Tham nạn mà lòng khai là pan xa, tham quang mà lòng nà là pan đa. Tham nạn lòng pan nà đa quang. Tham quang lòng pan xa mà đa rồi, lục kiều phu au vi mà say, con nà phu au khăn lòng đô. Mà khai tóc khai tham quang, đô lục tăng tóc tăng tham nạn, tham nạn mà lòng tỏng cao ai. Tham quang mà lòng tăng khảu khắc, tham nạn mà lòng tỏng khảu khắc dọn tăng. Tham quang mà lòng tỏng khảu hai dọn lễ, dọn au mơ đai lễ lương giang. Dọn au mơ đai pang lương ngõ, dọn au mơ đai lễ khẩn đô, thi á tiểu pang mến khân thôn. Tơ kiều nhang phú vi khẩn đô, con na cùng phú khăn khẩn đeo ơi. Mà ác khai tóc khai si a pang, lư lục tăng tóc tăng si lì. Si au mơ đa lễ lương giang. Si au mơ tiểu pang lùng ngõ ơi. Si lì kham khân khai tang lùng, si pang kham khân mương tang khai, si lì khân tang khai lầm lầm mà. Si pang khân tang lùng ngay ngay mà ác khai tóc khai tham quang, lư lùng tang tóc tang tham nạn. Tham nạn khân tang khai đa qua, tham quang khân tang lùng đa rồi, tham nạn mà lòng khai bữa sông. Tham quang mà lòng không cử hại, tham nạn lòng bến hải đóng binh, tham quang lòng bến sông đóng mã ơi. Nạn ơ mên khiêu vị. Đồng mạ du cư hại áp quang, đồng binh du cư sông áp nạn, nạn ơ mên khiêu vị vô lao. Pang ơ mên khiêu sao nà giọt, nạn ơ khiêu vị bi ta tự đây tha, pang ơ khiêu sao bi ta lư đây á. Sai mơ quân quan lăng binh sĩ, áp bê nạn hư thơ, tắm bê quang hư thơ hư sẽ cư. Sai mơ quân quan lăng binh sĩ, áp bê nạn đa qua, tắm bê quang đa dỗ. Quân quan binh sĩ mơ này nhang căm kì pa tìm lòng pao, căm pa tao lòng khó tư. khon sai mê nản tỉ phêng, páo au kỉ khon mên, mê quảng mên tỉ sek. Con quan bêng sê khọt khon nả đa qua, páo khon quang đa qua vư dô. Sai mơ con quan đang bêng sê, tăng cân căm pa tìm đóng chê, tăng cân căm pa tảo đóng chê cư. Chê au bô đúc mê nát mên pay phăng, chê au bô năng mê quang mên pay dêng, bô đúc mê nát au pay dêng hên văng. Bô năng mê quang au pay phăng hên ta ơi, mê nát nhăng mi kỉ đúc thảy tinh a kê. Mê quang nhăng mi kỉ đúc eng tinh kê, tham ngôn số cảo lúc nản lòng hên ta ma ngòi. Tham ngôn số tham lục quang lòng hên văng ma chêu, chêu ăn phăn mô mê nản tân nhá khắc pay đai. Chêu ăn phăn san mê quang tân nhá cai lăng pay páo ơi. Tham ngôn số cảo lúc nản tỉ căm cúp lòng bai lô, tham ngôn số tham lục quang nhăng căm pai lòng son, son au phăn mô mê nản mên chính chang, lặp au phăn san mê quang mên chính chang chính a vi. Tăng cân lặp au kỉ phăn mô mê nản đa qua, lặp au phăn san mê quang cục đa qua vư dô ya. Sai mơ quân quan đang bính si, sê au nư nản kham khấn khai cư la song, sê au nư quang kham khấn khong cư ai. Nư nản khấn cư ai ba sinh, nư quang mơ đinh cư ba đi. Sê au nư nản khấn cư ai đa qua, sê au nư quang ca cư song đa dô, sai quân quan bính si. Tăng cân căm pa thêm lòng a chi, tăng cân căm pa tao lòng sét ơi. Tăng cân sét au nư mê nản thi la phông, đao nư mê quang thi phông thi có. Mệt đâu không mệt. Tăng cân sét au nư mê nản đa qua, đao nư mê quang đa qua vư dô, sai quân quan bính si. Tăng cân khả ly pay cản lảu, tăng cân nhêng nhau khảu đăng phay, ong hơ nhêng tay khảu đang hê cư. Tăng cân kin tạp au khân kêng pay pắc, kin chay au khân kêng pay xèo, sai quân quan bính si. Tăng cân pay cản lảu ngắm ma lô, tăng cân pay đăng phay ngắm đảy quân quan bính si sắp au tham thíp cỗ mâm chay. Sắp au thi thíp cỗ mâm tạp, ong hơ kin cỗ tạp cũng mi, ong hơ kin cỗ chay cũng đảy. Cỗ nảy mơ pay khân khai tông sao, bấm nảy mơ nắm tao tông hán, cỗ nảy pay khân khai câu an. Bấm nảy pay khân tang câu mát đi. Câu mơ tu hưn đảy du vàng, câu mơ chả tăng đảy bình an, câu mơ tu hưn đảy mát mẻ. Cỗ nảy mơ khân khai giá công, bấm nảy pay khân khong giá ngại, mơ đáp lại công sinh, đi nưn mơ công sinh ba đi. Cỗ nảy mơ khân khai khao thinh, bấm nảy pay khân tang khao đi. Cỗ nảy mơ khân khai tang khăn, bấm nảy pay khân tang đon vị, cỗ nảy pay khân khai tiếp câu, bấm nảy pay khân tang tiếp thôi. Cỗ nảy pay khân khai pú va, bấm nảy pay khân tang pú bó, cỗ nảy pay khân khai kiu mau. Bấm nảy pay khân tang chảu khay ơi, kiu ăn khay mê cha, chảu ăn mau mê thảo mên hó lung giang. Bác cha mên qua đang nhật sổ, học thuyết bì đi mên lên tổ. Cỗ nảy pay khân khai cải pân, bấm nảy pay khân tang cải ching, cải mơ tham công nà há công pân pân hổ bang hẳn hổ kim. Cải mơ mê thảo mên lung giang. Bác cha mên qua đang chứng nhật sổ đảy. 64 pi mưn lên tôi. Quân quan binh sĩ cũng sắp cỗ đã qua, đóng bấm cũng đã qua, vừa rồi. Năm chắc cái bam vậy. Đi nha, không xem nữa nha.